Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini kita mau mencari jaring lagi bos. Pagi ini kita mau mancing seperti biasa bos, cari munjair bos. Semoga pagi ini kita bisa mendapatkan rezeki bos. Oke bos, kita lanjut keseruannya. Seperti biasa bos, kalau mau ke lokasi kita harus mendayung dulu bos. Dayungan dulu bos, menuju lokasi bos. Iwak iki asline do joli-jolan tok rip, sing kono rene sing kene rono. Tenang. Sing kene ra tau ngisi. Rono rene wis. OTW rono rene. Sing mancing sing bingung. Bos, kita menuju tempatnya bos. Tempatnya pojok bos, pojok sendiri bos, ini pojok bos. Bos, rapat ya langsung. Rapat ya, bentar cari ini. Wis. Lagi munjair karib nih, cilik-cilik nih. Munjairnya banyak bos tuh bos. Tapi kecil-kecil. Nah ini lokasinya bos. Kita mancingnya tambah sini bos. Oke bos, kita lanjut keseruannya bos. Wah, mari bos, jalan-jalan bos, OTW bos, OTW bos. Waduh, gila bos. Strike bos, wah keren bos, wah jaring bos, wih, jaring bos. Alhamdulillah bos, ya bos. Bos, lumayan bos. Wih, jangan tekan kerucul bos. Aduh bos, bos, jadi bos. Jadi bos, lumayan bos. Oke bos. Bos, mantap bos.
munjairnya gede bos, ini bos. Aduh, gede bos. Alhamdulillah bos. Lanjut bos. Strike bos. Wah, ngeri bos. Wih, ngepat bos. Wih, wah, ngeri bos. Babon bos. Wih, wah, buga bos. Wih, babon bos. Wih, loro bos, ngatenan bos. Wih, thank you bos, monster bos. Bos, thank you bos. Bos. Bos, bos, alhamdulillah bos, babon bos, babon. Bos, satu kecil bos. Syukuri aja bos, alhamdulillah bos. Satu segini bos. Wah bos. Bos, oke bos. Lanjut bos. Bos, wah, babon bos. Wah, nggak kerasa bos, babon bos. Ngeri bos, babon bos. Ngeri. Ini bos, nggak main-main bos. Babon bener bos. Wah, ngeri. Oh, babon bos. Ngeri bos. Namanya babon bos. Wah, bos. Cacing bos, gacor bos. Strike bos. Wah, ngeri bos. Wah, munjair bos. Ya babon bos. Wih, ngeri bos. Wah, alhamdulillah bos, di sini juga babon bos. Ngeri bos. Wah, babon bos di sini bos. Waduh, mencolot bos. Walah. Yes, mana babon bos. Mantap bos. Bos, lanjut bos. Berhubung mendungnya sudah gelap bos, nanti hujan, kita mancingnya sudah bos, kita mau siap-siap pulang. Alhamdulillah bos, hasil siang hari ini bos, wah lumayan bos, besar-besar bos. Wah, ngeri bos. Besar-besar bos, isinya bos. Oke bos, jangan lupa dukung channel kami selalu Yanto Binderong, dan jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe.
Matur nuwun bos.